Also, eins weiß ich. Jetzt grad beim Gehen ist mir eingefallen, ja, nie wieder mehr, nie wieder mehr kauf ich mir a Billigsdorfer Lederhäul, was ich grad anhab, ja. Ja. Kennst du das sehen, diese gschissene Arschloch-Lederjacken, ja, da hab ich jetzt an gschissenen Leinensack dabei, ja. Da kannst net einmal, das hab ich mir beim KiK gekauft. Normalerweise der KiK, das ist so a Fetzengschäft und Klumpergschäft, wurscht, ja, gar net so schlechte Sachen. Aber eben, kaufst du billig, kaufst du teuer, ja. Das hab ich mir gekauft, da irgendwo im Stadioncenter, im KiK, in der KiK-Filiale, ja. Und das hat super ausgeschaut, weil ich denk, für den Urlaub elegant, da schaust du aus wie der James Bond mit Sonnenbrille, wurscht, scheißegal, aber das, erstens schwitzt wie a Sautrottel, jetzt ist grad Mitte September 2019, ja, es ist ziemlich heiß wieder heute, ja, zum Glück keine Hitzewelle, ja, aber das gschissene Häul, was du da siehst, das Arschlochhäul, ja, ist sauheiß und du hast a Arschlochsackel, nur ein einziges Innentaschel drinnen, ja. Sonst nix, ja, nichts hast du da drinnen, ja. Also für den Arsch, eigentlich, entweder war ich da angesoffen oder weiß ich was, ja. Ich kauf mir nur mehr in Zukunft a Lederjacken, a richtige, halbstarken Lederjacken aus die 50er Jahren mit 17 Seg, mit 17 Innenseg, mit 18 Außenseg, mit weiß ich wie Seg, mit an Sack sogar über den Schädel, wurscht. Aber ich will euch das kurz demonstrieren, ja. Also, jetzt, weil ich mag nicht immer die Videos daheim zeigen, jetzt zeig ich euch das scheiß Lederhäul, sieht jetzt aus da, ja, ich hoffe, jetzt kennst du das sehen, ja. Ja, ist ein bissel Lärm, ja, das ist, glaub ich, wie heißt die Arschlochgassen? Gablenzgassen, Gablenzstraße, 15. Bezirk, super, gell, das Gerüst da unten, nicht schlecht, gell. Und dieses Arschloch-Lederhäul, dieses Arschloch-Lederhäul, was hat mir das gekostet? Naja, das muss ich schon zugeben, das hat nicht viel gekostet, war spottbillig, ich glaub 9,99 €, wenn ich mich so recht entsinne, ja, erinnere. Ja, und das, so einen Scheißdreck kauf ich mir nie wieder. Ich ärger mich, erstens schwitz ich wie die Sau, ja. Da hab ich ein wunderschönes Touristen-T-Shirt an. Ich war in Bulgarien auf Urlaub, ja. Wann, weiß ich nicht mehr, das ist schon ein bissel älter, das Leiberl da, ja. Und es ist auf jeden Fall eine wunderschöne Gegend da, ja. Jetzt ist grad jemand vorbeigegangen, das geht mir immer so am Arsch, ich will immer ein Video machen, ungestört einmal im Freien, nicht immer daheim in der Wohnung oder weiß ich wo, ja. Nein, da kommen immer die Leute vorbei, grad da grad vorbei. Diese gschissenen Passanten, die Fußgänger, und schauen deppert neugierig. Ich könnt ihnen an Schädel anschneiden oder anhocken. Nein, wurscht, nochmal zurück zum Lederhäul. Dieses Arschloch gschissene Lederhäul. Ja, ich trag's lieber am Leib, ja, als in der Hand, ja, weil das geht mir am Arsch da, das Arschlochsackel, das ist ja auch zum Scheißen, das Sackel, weil wenn's drinnen ist dunkel, ist so ein dunkler Stoff, da kann ich das Geldbörsel nicht auseinanderkennen von den Arschloch schweren gschissenen Handy, was ich grad film, beziehungsweise auch die Lesebrillen, was ich in einem dunklen, also in einem arschschwarzen Etui drinnen hab und so weiter. Alles dunkel, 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 in dem dunklen, dunklen, dunklen Innenstoff von den Arschloch, beigen Arschloch-Studentensackel, wo eigentlich diese ganzen Häusl-Studenten, meistens grün-rot angehaucht, in die Goschen hauen kennten bis zum Geht-nicht-mehr. Na gut, ist egal. Ich will jetzt nicht zu viel politisieren, ich weiß nur eins, die zwei Häuslparteien, die wähl ich sicher nicht, weil die sind gegen Österreich und vor allem gegen die Österreicher und Österreicherinnen. Wurscht. Danke, also nochmal zurück zu diesem wunderbaren Häul. Ja, das hau ich am liebsten das gleich da in die Staun reihauen, den Dreck, aber ich brauch's ja noch, ja. Ich bin jetzt da 4500 € im Minus bei der Bank. Wurscht, grüß euch, danke fürs Zuhören. Ja, und das war's.